Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Aja ithumna interesting sālāk kahai kala kannalāk kahai chānphai akha sāngarumluishit khavai sāsa. Ithumna theiya, Tangkhulnao machālāk eina katamnaobing, yaron ngalābing, ithum apamli opportunities teonaokida ayar ngaleili ot sāzatda khalei, lairik tamzatda khalei kachungkha leida leiya. Chiwui ngachaili ithumwui cities, ithumna theishāda khalei Delhi, Mumbai, Goa, Chandigarh, Chennai kachungkhali zatda leiya. Ithumna matailāk eina avā avābingna kachichāwui naongarā hi khi tamzatli khala yang, khi sāzatli khala yang kaji awareness mathāda makhaleila leida leiya. Naongarā kachungkhanala ayarli shokngailala city chiwui condition, situation matheimada, apprehension khaleila kachungkha leipapamda leiya. Aruihon matailāk eina class 12 pass sāhailaga, 10 pass sāhailaga, or graduation kuphailaga lairik tamkhavai vang kala ot sākhavai vangda ayar ngaleilila kachungkha shokngarokda leiya. Aja ithumna matailāk eina city khaniwui condition, situation ithum mathāmeida theikhuikhavai sāra. Ithumna khareli Hyderabad, Chennai kala Bengaluru wui ashida nganaira. Aja ithumna Goa eina Chandigarh, kachikathā city apam hili lairik tamkhavai apam ka, ot sākhavai apam ka, Tangkhulnao kathāda pammeili kashok kazang hi mathāmeida theikhavai sāsa. Aja ithumna city khani hiwui pongli mathāmeida theipaikhavai da special sālāk kahai guest khani rāngarummihaida leiya. Ina anili introduce sāmida welcome sākhuida ithum chānphai hi mathang mathang zatvākhavai sāsa. Rimeikapta Kuira Shangmaso Shimray, a hi Tangkhul Welfare Union Goa wui president sāda leiya. Ana arui arui hi, yes, chiwui president na, a hi Mapungwui einana. Kakhane sāda Kuira Rinmi Kashung, anala Tangkhul Students Union Chandigarh wui president sāda khaleina, a hi Humiwui einana. Ojā khanili kachungkha ningshira. Naniwui atam kasak kachungkha leisālala, yaruiwui vang phākhavai da request kasā chitharan nanina atam kasak leisālala khuishokmida show hili rāzangmi vang kachungkha ningshi kala welcome sāda lei nanili. Nanina kathāna akha sāda arui aruiwui city li pamda khalei chi kashok kazang yangsangda leihaokida, naniwui mangā eina chānphai hi sālaga, ithum kachungkha theishing kakhui samphangra kaji shitkasang kachihān kachungkha leida leiya. And aruishi ina haophokli hāngkahai thāda, city hiwui maramli kala matailāk ithum Tangkhulnao pamda khalei maramli teomeikha theingaiya. Chieina ithumwui chānphai hi mathang mathang zatkhavai sāsa. Rimeikapta Kuira Shangmaso Shimrayna atam hi kha khuimiranu. Arui matailāk eina Goa hi ithum Tangkhulnaobing vang Goa jiakhava, mikaikhawui ningchukliva, Goaliva spa li ot sāi ji, bar zang yorkhavai apamli pammi jida mathālāk eina chiakha khamachuk maleimana. Kha ithum Tangkhulnao kachungkha mathālāk eina ot sālaga avā avā naongarā, chinaongarāli nganaoda khaleila kachungkha lei chila pao shāya, ningsanglāk ot sāda khaleila kachungkha shāya. Chieina ajava nawui mangā eina ithumna Goa hi kachikathā apam lākdo, kala apam hili kachikathā opportunity provide sāli, kala hili khi mamei kathāda sāpai kaji hi nawui eina rimeikapta shākhavai sāsa, nganākhavai sāsa, nawui atam kha khuimilu. Oh, ningshira. Rimeithuida ithumwui kasā khavāli ningshi yang, hikathā phākhamtai atam samphang ngasak chiwui vang. Kala kakhaneli Ojā Sorinthan kala awui team, ithumlila hikathā platform samphangsaklaga, huna khamanglila chānphai sākhavai da atam samphang khangasak chiwui vangna ningshiya. Athumna social media hiwui through eina tuntun changchangda ot sālaga, hikathā yaruiwui vang teokhamanglala kannā kapai leisākha da hotnālaga athumna tuntun changchangda sāmida khalei chiwui vang tarākha ningshi. Kala Goa Tangkhulnaowui eina hili viewers yangmida khalei, apam ngatei ngateidali pamda khalei nathum saikorali ringkaphā salam hāngchiphunda lei. Kala iwui kashiya introduction sāmika. Iwui amingna Shangmaso Shimray, i hi Mapumnaona. Kala iwui educational background jiakhava i hi iwui high school, higher secondary, iwui graduation, kala master degree katong hi iva Manipur wui eina kupsang khalungna. Kala arui arui hi Goali president, Tangkhul Welfare Union Goa wui president sālaga pamda lei. Sānglāk machiranga, president hi zangsālaga thāda kachāng kathum zat mahungda lei pamna, tharlāk pamna. Okay. Kala Goa wui maramli teomeikha hāngngaiya kaja. Kwali matailāk eina ishiwui organization hi khani leidalei. Chiva Tangkhul Welfare Union kwa, kala Tangkhul Baptist Church kawa. Hina kwali leidakhalei Tangkhulnaobingwui mataimeithui kaji organization khani ngasai. Kala organization hili member register sākahai last year, 2024 wui census athishurda 442 members hina register sāhaidalei. Kala chiwui tungli 40 plus family members kwali pamda leiya. Kala matailāk eina ishina kwali ishina function matailāk eina mati sāda rungda leiya. Chiya Freshers Meet, Thareo, Sports Day kala ithumwui Kumbei Kazip. Hina ishiwui main four festival sālaga pamda leiya. Kala kwa chiva tourist apam sāhaokida, kala hospitality wuili main sālaga eina focus sālaga kapam apam sāhaokida, ishiwui hi 95% hiva employ sālaga pamda khaleina, thāda 5% kathā hina thāda katamnao kala chiwui shimli naongarāli yanglaga kapam, thāda shimkhur china 5% chi khalei khalei. Kala thāda Tangkhul Welfare Union kwala leihao, kala ithumwui manglārin chiva, chilala Tangkhul Baptist Church kwa leihaokida, manglārin kala phasārin thāda ngaraichā eina pheikar chi rip rip khuilaga thāda okthuingarumda lei, chi hi kashi eina hāngngaida lei. Okay. Great, great. Ningshire, yes. Arui Tangkhulnao chili pamda khalei chi ina next question li rāsi kaja machuksan kha nana chi share sāmihai vang ningshina phānāra kha, arui matailāk eina Goa hi kachikathā apam do kaji hila teokha share sāngasaka. Ithumna kathei kashāliva Goa hi state akhana da khui jina. State akhana kha kachungchāva chili pamda khaleina apam akha thāda khuida, khuilaga shichin kahaila thādala thei. Eina Goa hi kachikathā apam do nana arui hāngngaira tourist toilāk eina kharā tourism, sālāk eina promote kasā, tourism exist kasā apamna. Chieina hili kachikathā job opportunities lei do, kachikathā ot mamei rāsāpaira, mi kachikathāna Goa li ot rāsāngai jiakha, or kachikathāna lairik tamngai jiakhava lairik tamkhavai apamla, leisākhavai makhamathā apam ka apam ningkhalyang jilakha chitheingasakngai lei. Goa hi ina kahāng thāda, ishiwui hiva mainly focus hi aruiva katam kashili chila thāda India wui alungli top 10 list li kazangva zangda lei. Kha ishi Tangkhulnaowui eina hāngsa jiakha ishiwui hi high school kala higher secondary li kāda khalei hina, thāda mi mashing hi chungmeida khaleina. Okay. Katam kashili jiakha ishiwui hiliva Tangkhulnao hi chiyākha maleilei, thāda higher studies wui vang rāda khalei hi. Chungkhameina ot sākhavai, ot sākhavai da kharā hina chungmeida leiya. Kala matailāk eina tourism li focus sāhaokida hospitality eina sector hili zathaokida ithumwui kharing kharak chilala main sālāk eina Tangkhulnao hili pamda khalei hi, ot sāda khalei katonga hi salon, spa, nana hāngkahai thāda chilila zangkapta leiya, or restaurant and bar, kala resort kathāli, or villas kathāli ot kasā hila zangkapta leiya. Chieina thāda Goali ot kachikathā ot sāpaira or katam kashiwui vang chāda leila jiakhava, kachikathāna thāda otwui vang da phāda leiakha, thāda Goa hila opportunity mathālāk kahai apam akhana. Nana tourism wui pongli or hospitality wui pongli zatngaida leiakha, Goa hi thāda ithumwui vang thāda apam chālāk kahai, or season chilala mathālāk kahai area akhana da hāngngaiya. Okay. Kala hili matailāk eina khi ot sāpaimeira khala jiakha ithum hospitality wui alungli casino or salon and spa or bar and restaurant or kala hotel, villas, resort, hithā option tarākha leiya yang. Chieina chiwui alung chili ithumna, ithumwui ningkachāng athishurda, ithumna sākathei chiwui athishurda ningsangakha process hi haklāk eina khuipai chi hi hāngngai. Kala Goa hi tourism apam sāhaokida kaphāla leiya, zatkashila lei jiakha maramva apam okathui, apam kuptawui eina rākatā. Kala India wui alunglila teolāk kahai state ngasāsai chilala, tourism wui pongli thāda level up sāmeithui kaji apam akha ngasāya da hāngngai. Yeah. Okay. Ningshira, Kuira Shangmaso Shimray, ithumna Goa wui maramli kachungkha nawui mang eina theishing kakhui samphanghaira, matailāk eina job opportunities kachungkha leida khaleiya apam akha ngasāya kaji ithum theishing khui samphanghaira. Ningshira, ina nali next li hanungrā sāluishitke, ina arui Kuira Rinmi Kashung li ngahānhaoke aruiva, Goa wui maram ithumna teomeikha theira, ara Chandigarh wui maramlila kha theingaida leiya. Chandigarh hi ithum kachungkhana peaceful sālāk kahai apam akhana da shāya, kala clean, tharlāk kahai, tharzari kahai apamna dala theishāya, visit sāhairala khani kathum shida, Goa pa hi mavālākrang jin wang, so now ishi plan sālaga fail sāida, kha Chandigarh pa hi vāhaira. Chieina Chandigarh hi ot kasāwui ponglila or lairik katamwui ponglila kathā mameida leili do kaji hi nawui eina rimeikapta teomeikha nganākhavai sāsa. Ningshilāk haira, rimeithuida kasā khavā chili Vaishak sāda ina mazangtheilākla ningshi kathā khamathā atam miwui vang. Kala Ojā Sorinthanla ningshilāk haira hithāda ili nawui chānphei sāngarumsa da ili invite sākhamiwui vangla. Athang Ojā Sorinthanna introduce sāmira, i khalattala akhida latluida hāngmiluishithaoke. Iwui aming Rinmi Kashung hoi, i Hum inaona, Tangkhulnao kachungkhanava Humme da thei. Ila Chandigarh li pamda sāngaira, laga Chandigarh li ilaga BPO li ilaga ot sākasāna. Laga ajakum hi i ramshong vākha ot leihaokada, resignation misanghailaga ot pampai chuhoilaga shimshong kasāng tung pamlaga hankālui jiksāna. Chieina aruiruiva thāda Tangkhul Students Union Chandigarh wui president sāda pamda lei, otva masāla pamda lei. Arui Ojā Sorinthanna hāngmikahai maramwui chili thāda ina shimei kahai eina thāda hāngmike. Firstly ina Chandigarh wui maramli kateokha hānghaoke. Yeah. Ithum Chandigarh hi Union Territory na va. Laga Union Territory laga hi Punjab eina Haryana khaniniwui capital la ngasai. Laga India wui first planned city la ngasai. Swiss eina French architecture akhana yekkahaiya city, planned city akhana hi. Chithāda nana athang hāngkahai, mention sākahai thāla planned city sāda issue va tharlāka, apamla mathālāka, hivāka Chandigarh wui mibing, Punjabi naobingla thāda friendly sālāka, ithum North East naobing vangva, outside North East li yanglu jiakhava thāda ithum North East naobing vangva safe sāmeithui chi city akhana da hāngngaiya va. Chieina katam kashiwui shong vāsa jikhala ma, ishi hi Chandigarh hi katam kashiwui vangva mathālāk kahai, mathāmeithui chi apam akhana da iva hāngngai. Ishiwuili Punjab University, Chandigarh University, chieina PGI da lei, PGIMER yang. Okay. Hi inala kateokha research sāyang china. Chieina ina khayang tharan hi ithumwui, athang ishi Atao Shangmasona hāngkahai thāla ishiwui Punjab University, Chandigarh University la India wui ranking mathālāk kahaili zangda lei yang. Chieina PGI chilila, PGI pa hina akhida awui full form awui pa chi hāngmeiva kha ithum khayangbingli phaptāmeikhavai. PGIMER kaji hi Postgraduate Institute of Medical Education and Research kajina. Hilaga India wuili top 5 li zangshona thāda va kum kajida. Okay. PGIMER hina laga courses ngatei ngateida tarākha offer sāda khaleina, like MT, MS or BSc Nursing, MSc Nursing, thāda ithum undergraduate level einala graduate, postgraduate lila doctoral level einala tarākha khikhala offer sāda khaleina. Laga katam kashu mang eina maningla thāda hili ina point akha add sāuke. Ishiwui PGI hi hospital hi mathālāk haida katam kashu mang maningla thāda, ithum Tangkhulnaona kazāt kathā ngahāngai leilala, hili mathālāk eina leida khaleina, main sālāk eina heart wui hi India wuili va ishiwui PGI hina top li zangngai da shāi. Hili Tangkhulnaola heart surgery rāsākhui i pamkahai lila phangā tharuk theira da katonga thāda 100% success rate na yang, chieina thāda phālāka, thāda kapai thāda vālāk o kani hāngda hāngphok ola. Yeah, okay. Thāda Tangkhulnaobingna kachikathāna shimshong vākha nang kakazā leilaga Chandigarh li rāngahāngai leilala ithum Tangkhulnao Student Union leida khalei hi ithum longnaova ayarliva himang ishi Chandigarh liva. Chithāda thāda katonga hi ishina cover sākhavai sāi, chieina thāda kachikathāna rāngahāngai leilala Ashama Ojā Sorinthanna kupkahai thili description li ishiwui contact info la sangmihaokiranu. Yeah, laga, yeah, thāda rāngailala ishi anytime free sālāk eina thāda hesitate masāla thāda approach sāpaira. Ishina hili yongung yongva thāda kateitei thāda kateiteinao hāng thāda mention sālu jiakha thāda shim bhara phākhamila, hospital thankhavāla, mayong pangmila, shakzang rānkhamila, hikathā va ishina sāmipaiserra. Okay. Chila thāda Tangkhulnaoli hāngchiphun khangaina. Yeah, good to know. Ningshinaira, Tao Rinmi. Arui nana hāngkahai chili, yeah, ara city hi ringphālāk kahaiya, peaceful sālāk kahaiya city ngasāhaokida, mi kachungkha matheirang chi sā, leisāra kha nathum pamkahaibingna experience sāda khaleina. Chieina Tangkhulnao chili pamda khalei hi, kayākha kapamli, lairik katamnaona chungmeikha, ot kasānaona chungmeikha, kalikha ot kasānaobing hina chungmei leisila, or ot kasānaobing hi kachikathā ot sālaga leilei do, example sāda, yes, arui nana nashiwui union wui activities, nathumwui teomeikhala hāngngaira kha, kathāda khi mamei sālagala events kathā athang Tao Shangmasona hāngkahai thāda nashi union la kathāda leimameili, Tangkhulnaowui ngarumsak hi kathāda leili khala yang chila teomeikha theingai chila kha hāngmilākalu cho. Ma, ishi Chandigarh hi, ishi Chandigarh Student Union hi, ishi Tri-City cover sāi. Tri-City, okay, jiakha athang ina hāngkahai thāla ishiva Punjab, Haryana li da khikhala sāida. Chieina ishiwui Panchkula, Mohali, Chandigarh da kathum hi cover kasā sāna. Panchkula pa hinava Haryana li zanghaowa. Mohali pa hina Punjab li zanghai. Ishina kathum himang hili thāda cover sāi, paili main focus sāsālala, thāda neighboring district or villages bingla thāda ishiwui zangkapai thāda yang, thāda say like Patiala kathā, Ludhiana kathā hi athum Tangkhulnao chungda maleimada tharā makamaida athum union form sāpaimada chini kakhi, thāda athumli mi teohaokida, thāda ishi Chandigarh li khanapla leikapapamei. Okay. Ishi Chandigarh hi 200 plus thāda close to 300 va leisāmarao Tangkhulnao iwui theikhuili. Kha, okay, ishiwuili register kasā pava, arui hi 191 mangai. Laga 191 hili, 30, 35 mang hina katamnaona. Okay. Thāda, apong akha eina hānglu jiakhava ishi Chandigarh hi katam kashiwui vangva mathālāk jina. Kathāla unfortunately ishi Tangkhulnaova chungda mazangrarmana hi, thāda iwui theikakhuinava maram khaniwui vang sālapai. Chiva chi ashama, yeah, ina hāngminaoke. Okay. Ishi Chandigarh la thāda ishina arui singkada khalei jiakhava ishina matailāk eina mayonda khalei hi thāda, Luira Phanit, chieina freshers meet, chieina Tangkhul sports, chieina thāda career guidance nao hi kumkhali akhida or ot sānaona chungmeida workshop kathānao hi, hi sāmida lei hi aruiruiva, rerelagava ithum activities hi kachungmeidala singsai, thāda picnics chicho khikha leisai kha, okay, shi pandemic wui thili. Okay. Chifang sāwui mong eina zingkum khani kathā hi mathāda function masāthuiya. Chiwui eina ishi mangā khuikaphok hi kateokha chotthuihaowa. Chieina, okay, aruihon ishina rekachang leikasā chiakha mathāmeida ungtāluikhavai hi hotnada khaleina. Okay. Ot kasāwui vang jilala iwui theikakhuiliva Chandigarh hi ot kasāwui vangla phālāk leiya. Ishi Chandigarh li chungkhameinava, aruirui chungkhameinava salon li sāya, ishiwui salon li nail technician, hairdresser, hairstylist or makeup artist yang. Hi sā chieina tangkhaina BPOs li sāya, chieina thāda kateonao aruihonva ithumwui pet shop shukaiwui hilila tarākha zangda lei, okay, Tangkhulnao aruiruiva. Okay. Otpamwui vang jilala ili hānglu jiakhava mathālāka, ot sāngailala Chandigarh hiva pampailāka arui, athang ataona hāngkahai thāla ishi hospitalities jong hotel lila sāda khalei mila cafe kathā restaurant thāli kasāla teomeikhava leida lei khaleiva. Okay. Ishi Chandigarh wuili phāmeithui jiakha hina thāda apam kathar ringkaphā, hiwui local mina acham kaphā friendly kasāwui vang mang maningla thāda ithum hi pheisāwui shong eina jilala ringphālāka, ithumwui shim bhara kathāna, kashak kazā, right, lo kazāna, cities katei eina compare kasā tharanva ishiwui pailāka da hāngpai iwui vangva yang. Okay. Chithāda, okay. Good point. Salary pava kathā do, salary, otwui salary hi teokha chungkha city katei eina compare sākha kathā do, saving sākapai apamla Chandigarh hi? Salary hi laga iwui shong eina hānglu jiakhava, teowui da va mahāngmara, iwui vang va salary la mathālāka package. Kha va mai, okay, Mumbai, Delhi li compare sāhaiakhava, Mumbai, Delhi li va ishiwui teo va teomei papamei. Kathālala, atang ina hāngkahai thāla ithumwui kharing kharakli shok kaji pheisā, shok kaji pai teomei kharao kida saving va, Delhi li kapamli tolop chungmei sālala, hivak teomei sālala, hivakna saving sāpai khamei thāda theikakhuiya khaleiya. Jiakhava ila rekchang Delhi lila ot sāsā papam, Chandigarh lila ot sāsā papam chithāda thāda comparatively iwui vang va Chandigarh na save sāpai khamei thāi. Pheisā kathā save kasāli saving vang machuklala yang. Okay, okay. Interesting sālāk kahai point na, ningshinaira, Taorinbi, ina nali unghānra solution kai, arui chili na chunga cover sāmira, arui na Tao Shangmasoli ngahānngaluishitda lei, athang nana job opportunities kachungkha lei kajila mention sāmira, kha arui Taorinbina kahāng thāda important sālāk kahai ithumwui standard of living, example sāda ithumna tolop chungkha sālala, rent kachungkha haiakhava, or ithumwui transportation kachungkha zatkhava, chiakha mungtānai sā. Jihaokida Goa hila kathā khalei yang, shim example sāda kathar Ukhrulwui eina mi akha hi ot sāngailāk ka, ot phāphā kaphā shi do, example sāda, kala shim kathā, samphang phākha kathā, rent kathā kathā do, kala tolop kathā hila mathāda mili ka, mathāda mami, ot kachi kathāna tolop chungmei, kachi kathāna teomei chi khalei yang nawui vang einala kha share sāmilu, mathālāk ithum Tangkhulnaowui context eina kha hāngmilu. Oh, ningshinaira. Topic chi ding sunta. Ithumwui hi job opportunities jiakha mathālāka. Salary chilala thāda reasonable sālāka da hāngra, maram va. Okay. Ataona kahāng thāda Goa hila apam hi expensive sālāk kahai apamla maningmana. But the medium average na jira. Maram va shim chilala reasonable sālāk papamei, 2 BHK kathā hi at least 16,000 kathāna samphang. Da chithāda, okay, cities kateili yang reasonable sāya da khuira. Or kala chili ithumna 2 BHK da mi ngasolaga pamhaiakha, salary hi, rent hi ngayar ngayāda shokhaiakha thāda saving chilala ithumwui vangla comfortable sāmei papamra. Kala hili ot sālaga leida khalei mi kachungkachāna thāda shimkhurli yanglaga pamserda khalei mi manga. Apam hili ot sāzatlaga shimshong pamda khaleibingli ichichāna langphailaga earn sāda khalei chieina family support sāserda khaleina. Chithākha ithumna shichinda khalei hi ithumwui saving na da hāngngaiya yang. Ithumna, ithumwui bank account mangli sangkahaipa china saving na dala makhuingasakngaimana. Kha ithumna family li yangda khalei or katam kashili thakda khalei, katong hi saving, long process saving na da hāngngaiya. Kala hili job opportunities jiakhava katharbingna job opportunities wui vang jiakhala phāphālāka ot hi, phāshilāk kahai lam sāna jiakha area of scope hi hānghaokida, nana apam akha chili masāngaisālala, otpam chiwui athishurda, nana sātheikhamei chiwui athishurda ot hila phāphālāka. Okay. Kala pay scale jiakha depends on the area. Chiva pay scale chiva kha freshers eina rātālala, freshers li at least 14 to 16 hiva mida leiya. Kala chili restaurant li sāakha kazā kazā free ra, accommodation la free ra jiakhava thāda huge thāda package na dala hāngngaiya yang. Travelling chilala ithum hi expensive sānāhaila maningmana. Thāda day to day life li ithumna scooty or gari hila per month eina rent la sālagala singkapda leiya. Okay. Chieina thāda easy access sāpailāka. Kala shongfa chilala mathālāk papama. Each and every corner blacktop vāshunghaokida. Thāda khung khavā chilala comfortable la sālāk papam. Goawui mibing chilala thāda friendly la sālāk papam. Environment chilala thāda ramwui eina ngateinahaila masāmana, city kateili compare sāakha thāda Goa hiva ramli pamda khalei season chilala sāhennahaila maleima, sāhennahaila maleima, chithāda thāda kharing kharak jiakhava thāda ringphālāka, or akha khikha sāngailala thāda kakham hila chiyākha maleithukida thāda nana sākhangai chilila at least comfortable sālāk eina sākhuilaga apamla mashāhao. Chieina thāda ithumwui hi building kahak hakli apartment nao khuilaga kapam maningthukida, thāda ithumwui khangachā ramli pamda khalei thāda household avāna khalei. Or thāda building hi chithānli tarākha leipamhaokida thāda shim akha chili namang eina family pamlaga thāda ngakuida khuisaida thāda kashok kazang chilila khongnainawui disturb la malei. Chieina thāda kwa hiva ringphālāk kahai apamna da hāngngai. Okay, okay. Naniwui cities wui maramli hāngda khalei hi nganālaga mi kachungkha rāngai haolapai da shitsangda lei, i mashāla nganākhuilaga arui rāngaina kahaina ya. Very exciting. Ara chi, khamathā eina hāngrok haira, khamathā hāngrok haira. Ara, ya, apam hi mi kachungkha rālaga, apam ngateiteiwui eina rāpamda khalei mi sāhao, miyur ngateingarok sāhaoda issues la kachungkha leisālapai. Ara ithum Tangkhulnao matailāk eina avāvabingna concern khalei akha hi matailāk eina Goa wui hāngsa jiakha, athang hāngkahai thāda tourism matailāk eina promote sāda khalei apam sāhaokida zamkhor hi pailāk eina honglāk eina samphanghao, example sāda, kala skeptical sālāk eina phaningkhavā kala pao kashāli, thāda spa kathāli ot sāakhava, ithum morally operation na makhamayā otsak kachungkha sāi kaji hila shākhangarok rumors la leipapam, or kala miyur kateibing tukkhuila lei, chieina ithum Tangkhulnaobingla chikathāli zangakha kajiwui concern la akha leida leiya. Mi katonga chithā phalunga kaji maningla, kha ithum avāvabing shimshongli pamda khaleibing, chithā maite, ashinao chi chithāi jiakha, ashi chi chithā ot sāi ji chi, thāda matheisālala ningchuk machuk thuihai ngavai, chieina ithumwui chotlāk eina ot sāzatda khalei kachungkhali morally discourage kasāla leilei. Aja Changphei hiwui manga eina, nawui through eina hāngngasakngai. Kachikathā example sāda zamkhor leihaowa da khangari khangarā hi mataisangda leila, ithum Tangkhulnao alungli, or kala spa kathāli ot kasāli ithum Tangkhulnaobing makhaning, masākhangayi sāda leila, kachikathā hila kathāda leilākda lei do, hikathāwui incidents la leila, social issues, nashi union na hikathāwui tukkhui kahai, or hikathāwui issue shokda nathumna yangsangmi kahai leila kaji kha hāngmingasakngai, kala chili ngasoda ithum Tangkhulnaobingwui challenges face sāda khalei issues shokda khalei hi kachikathābing sāsāra, union na kathāda yangsangmi do chila kha share sāmithālu cho. Ningshilāk haira yang question chiwui vang. Ma, Goa jiakhava mina yangkharāli thāda ngateihāng eina viewpoint pa hi thāda makaphāli chungmeida view sālaga kathei thāi yang, Goa jiakhava. Ya, tourism apam sāhaokida party akha akha chila honglāk kahai. Aruishi Ojā Sorinthanna hāngkahai thāda zam mai cities kateiwui mathāmana. Goa hi, okay, nana nawui pāngli kayākha leikhala chiwui budget wui athutala samphang kapai mang yang. Chieina zam akha akha chilala thāda pailāka, kha chiva ithum personal wui tungli rāra da hāngmara. Vareshi akha sāhaokida chiwui advantage la zanglaga ithumwui hikathāwui apong hili Tangkhulnao ithumbing hi chiyākha involve va masāmana da khuiya. Maramva ithum hi Vareshi rinli okthuirāhaokida. Okay. Kala aja rāshungda Goa hili pamrālaga ina chikathā apong chili zangngai, zangda union na tukkhuilaga, o hithāhaoki kaji aja eina tangda Tangkhulnao akhalila marāshokrang. Chiwui vangna ningshi yang. Chi ithumna zatda khalei hi aja eina tanghaoki kaji maningmana. Kha ithum Tangkhulnaobing hi ithumna hanungngailala ithumwui athishurda kaji tarākha leishonda khaleina. Yes. Yawui ithumna ot kasā kaji ayayavali ningsanglāk eina or mathālāk eina pheichon yunmi kahai chiwui ringkaphā yākha athumlila samphang sāngai papam yang. Chieina spa chilila ithum hi spa jiakha mi hi ngateina da khuihaowa. Kha spa chiwui alung chili, salon chiwui alung chili, nail technician sālaga kapam, or receptionist li kapam, hairstylist sālaga kapam, tarākha lei papamma. Kha mi hi spa, salon and spa jiakha thāda, o, chikathāli ot kasā hi maphāmana chi, kajiwui ningchukpa hi, hina hakmei kharkahai kasāna. Kha Goali, spa li ot sālaga or salon and spa li ot sālaga thāda makaphā or tuikhangsai ot sāhaowa kajila aja rāshungda incident maleilākranga. Okay. Chieina thāda Tangkhulnaoli pamda khaleibing ning mazinglāk eina, kachātana silent eina tānkhuilaga, shimkhurli khayang mi ngasāser yang, easy money pa hiva easy going papamma. Yaokida thāda ithum katongkha Vareshiwui mai, Vareshi ngasāhaokida chiwui maila yanglaga, or kala chiwui katong chirali, Vareshi akha sākasāwui katong, Chieina chikathāwui otsak chili zanglaga, oh, hithāwui chi, ashi chi hithāwui chi, chi thāda Tangkhulnao kwali leida khalei, aja eina rāshungda, chikathāva masamphanglākda leimana. Kala hili thāda ithumwui ngachai hili thāda masāpaimada kachila marāshoklākda leimana yang. Thāda, okay, union na, oh, ashi chi masāpaithukida, thāda hithāwui chi, kachi thāda police li file leihaowuida union hithāda vang chonmiya kachila thāda kashokla mashok papamana. Jihaokida thāda chiwui vākpa chi kayākha stress la masāvāngaimana. Ya, marāshokthuki katheila kayākha mathei papamda leimana. Kha thāda, okay, teomeikha kashok or otpam akhavana maringphāmada or salary mathāda pay ma atamli makasā chiwui vang maringphā khangarok chili or marakhali, gari kathāna ngatak ngarokta chikathāwui problem chiliva union na atam kachida yangsangmiya yang, kala union na atam kachida athumwui vang nganingmiya, kaji hi thāda shilāk eina thāda, okay, kasā ngaina. Okay, ningshire, Khuira Shangmaso. Arui chili kachungkha clarify sāmihaira nana, kashok kazang, matailāk eina Tangkhulnaobing hithāda lei kaji, matailāk kahai akhanava Tangkhulnao chili pamda khaleibing social issues khikha create masāda khalei, kala law abiding citizen akha sāda pamda khalei chi ringphāi, maram pava ithum chili ngaso pamda khalei miyur kachungkhana lei, yangda lei, theileihaokida, trouble create makasā chi important sālāk lei, kala matailāk eina ithumli, kaikhali spa li ot sāi jiakha, or bar li ot sāi jiakha, sakshida kakhuibingli thāda mathālāk eina nawui shong eina clear sāmi kahai chi phānaire, ningshinaire. Ina hanungrā sālui kahaina li ina arui ngarai kacha question chi, Tao Rinmili ngahānngaida lei. Chandigarh hi athang nana hāngkahaida lairik tampailāk kahai apamna, otla sāpailāk kahai apamna jida lei, kha Tangkhul population yangkhava chiyākha machungda leimana. Eina Tangkhulnaobingna khiwui vang eina chili chiyākha mapamngai jikhala challenges khikha leihaola chi khangahānngaiya. Kala, ithumwui Tangkhulnaobing chili pamda khaleibingli kathā mameida social issues, social challenges leili kachila teomeikha theingaiya. Ithum athang nanava chili pamda khalei mibing friendly sālāka dava hāngda leiya. Kha ya chi phānā kahaina kha sālala marakhali issues kathā khalei shokla, ithumli racially abuse kasā kathā, shim kaphā kathāli or shim mapu eina issue khalei or otpamli issue khalei kathā leila, chikathāla teomeikha theingaiya. Kala, ithumwui Tangkhulnaobing, kaikhanava, ayarli Tangkhulnaobing zata jiakhava ngarik ngarāmhaida kajila kakhuila chungkha leiya. Ya athang, Tao Shangmasona kahāng kha ningsinglāk eina kazatda khalei Tangkhulnao chungkha lei papamda leiya. Chandigarh wui situation condition hi kathāda nawui observation li chi kha hāngmilu. Lāka ri question chi mathālāk kahai question na, ina tala hāngngailāk eina leikasā, la zangkapta lei question chili. Rimeithuida nana hāngkahai thāla hi lairik tampailāk kahai, ot sāpailāk kahai apamna, kha thāsālala ichiwui mi mashing hi teolākawui hi, iwui theikakhuiliva khani leiya. Okay. Khare paiva thāda ina kathāna akha sāda Tangkhulwui kathāna akha sāda hili ithumna mavākathei, masākatheiwui khangazan, o ithumna lansinwui pongli vātaida chini ka, o ithumwui mangthikhui katheina thāda khavāt kateokha leida chiwui eina mi teonei chila hāngpai, chiwui chila ina kateokha meikhai mika. Arui, ajakumva ishila kha mi hi chungmei hoka khavai da ishila sakchanglāk eina hotnalaga ishiwui education secretary na universities bingwui, colleges bingwui prospectus, admission data, information hi khuilaga thāda admission katharan haophok, katharan close sā, eligibility hi kathā mark sheet li kayākha percentage hi darkar sāda lei, kachikathā ithumna collect sākhuilaga arui, social media platform akha khanili ichila sangmida lei yang, Okay. Chiwui through einala kateokha chungsanghaokiranu, arui hili Meiteinao kathāva katamnao hi 500 plus lei, ina manguisākhava katamnao mang eina ashiva close to 1000 lei, 1000 leira. Hikathāda athumna mashing hi yākha chunghaokhala jiakhava ashi, hili ashi Meitei professor tarākha lei, PU, I mean, PU eina CU li yang. Chieina hiwui khamathā hi theilaga athumva Imphalli athum apamli, DM College li athum hi one day seminar kathā khuikāmilaga colleges khamathāli leilei, nana career hi vāngaikha hithāda vāpai, Chandigarh li hi leilei kaji ashiva Chandigarh, social media platform mang maningla ashiva ashi khalatta athumwui ngalei pam athumwui Imphal chili unglagala chithāda ungsāda lei, chithāda campaign ungzatlaga mi ungkhomkhuida lei. Chikathāwui einala zangai kha ithum chi lansinwui khangazan leihaokida chikathā masārarmana ishi, chieina thāda social media platform li akha khanili thāda update sākhami chi chimang mana chi. Kakhanea pa hina, kathāda ithumwui mi mashing hi teolāk haokhala jiakha iwui theikakhuiliva, iwui experience einava, nganuikachang eina thāda, ithum Tangkhulnaobing hi, 10 thākhuiya, 12 thākhuiya kha, ila ayar shokhaora, ila ayar shokhaowa kaji hi leilāka. Kha ithum ayar shokhaowa kaji tharan hi, ina ot hi sāngai chieina city paili otpam hiwui vang chālāka da, city paili vāka kaji pa hi maleimana. Ina hi tamngaida, ina tamkhangai pa hi apam hili khamathā college, university leida, khavā maleimana iwui theikakhuili. Ithum hi ayar shokura kaji tharan, i ara plus 2 thākhui kanda ayar shokura, ishāmei Delhi li pamma, ila Delhi li kaora, ishāchon Mumbai li pamma, ila Mumbai li kaora, kaji himanga. Yeah. Ina hi tamngaida iwui tamkhangai pa hi hiwuili mathālāk eina lei kaji research sālaga mazatna ithum hi Tangkhulnao hi career guidance kathā vāt chieina kha, hi, ithumwui thāda comfort zone eina mayamshok thei chini kha. Arui ithum hi Chandigarh li pamda khalei hi, i first Chandigarh li 2015 li rāpamphoka. Thāda hi, hiwui eina ina thāda kasai kayangra khava, ina yangkharāliva, arui 90% hiva, kathar rākazangbing hi 90% va, iwui cousin pam chieinanei, ishāmei pam chieinanei, iwui uncle pam chieinanei, iwui nephew pam chieinanei, iwui niece nei, hithāda shimkhurwui through mang eina, ramnaowui through mang eina rādai. Arui ina hāngkahai thāla, hili college khamathā lei, university khamathā lei, chiwui vang eina rākatāva phaksāda matheimana. Chithāda sāhaokada aruirui, ina hāngkahai thāla, kachichāwui shimkhur khalei, kachichāwui ramnao khalei chimangli phāzatda haokada ishi mi teohaokada, chikathāwui vang einala zangngaida da phaninga jiakhava, arui hili ishiwui mi 200 something leida khalei hili, pamda khalei hi shimkhur ramnao avāvana 40, 50 khangarokda khaleina chi. Thāda kachichā shi shimkhur mang rāpamngarokda khaleina. Matheikhamsuibingva thāda, ithum Tangkhulnaowui thāda confident makhalei chini kha thāda, pheisā kathāwui vangla machuklaga chini kha thāda, i city katharli vāpamkhava iva atui alala mashārang, apamla matheirang, i house rent katharla khuifara, utensils iwui khikhi losangfara, o iwui otpam kaphāli khipāna ngachonmira chiwui khangachee kathring hi tarākha lei chithāda shānkhui iva. Chieina hipa hi yaruili clarify sāmingai, ithum Tangkhul Students Union khalei hi, ithum Tangkhul ahuphawui vangla kha hikathāwui vang khaleina, kachikathāna tamkhangai, o ot rāsākhangai leiakhava, anytime, ishi Tangkhul Student Union bingli approach sāmilu. Ithumna nathum kapamngai jiakha nathumwui shim bhara kaphāla, o admission vākakhuili ithumna ngachonmikapai thanvākhami, vāngazekkhami, o PG phākhami, hostel phākhami, hila ithumna ngachonkapai apong katongkha eina ngachonlākra chi hāngngai yang, laga athang ataona mention sākahai thāla thāda, yaruili kateokha phaptāpaimeikhavai vang, ishi Chandigarh liva 2 BHK la 10K, 11K mang einala samphanga yang, kha akha leilala, single room li 4K kathā mang einala, 3.5 mang einala samphangkapda khaleina. Chieina otwui vangla, katam kashuwui vangla, chilala, ishiwui vang Chandigarh hiva phālāk kahaina, kha thāda, athang ina hāngkahai thāla thāda ithumwui publicity pai kateokha vāthaida, chipai thāda, yaruina kathei hi chākha maleithu kada chieina mi hi chungda makhaleina da khuiya. Oh, okay. Chieina kakhaniwui chili vāhaosa jiakha, athang nana ngahānkahai thāla, atao Shangmasonala hāngkahai thāla, mai, khisāda khamang kazānao akha khaniva lei khaleiva. Kha thālala Vareshinao sāserda ishiwuili khamang kazā kahenna kahaiva maleimana. Laga Chandigarh va mila teolāk, mila chunglāk machithu. Laga athang hāngkahai thāda ramnao shimkhur sāserhaida thāda ishiva katonga hi thāda family thāda pamsermana. Thāda otchot kateonao akha shokkahai chila ngathumkapai malei, katongana theivākahaiva shi, thāda katongana ngazek ngarok, thāda akashiwuili yaothuivālala, thāda mashit manolāk eina kachichā shi shim thāda free sālāk eina vāpam, vāphazā khikha sā chi ithumwuili, hi lei ithum ishi Tangkhul Chandigarh wuili phālāk kahai hina thāda. Ramwui eina kachikathāna yaothuikālala marok piece avava khani nimanglala thāda phongnainao katongli yaoshaipai kaji thāda ithumli hi mashitlāk kahai lei. Chithāhaokada chikathāwui kathringla zanglaga thāda kahen ot kathāva masālengarokmana. Sāmi, sārada kapam mila mazangpapamda leimara. Mai kha thāda khamang kazā miva akha khaniva zangpapamma. Chieina ithumwuili challenges jiakhava thāda union wui shong eina hānglu jiakhava, arui athang ina hāngkahai thāla ishiva Tri-City sāhaokada Panchkula, Mohali hiva kateokhava tai, kha thāda cities kateowui eina yangkhava tālāk kahai kathāva maningmana. Kha thāla kateokha tailaga kachungana salon kathāli sāhao, kaikhana hotel industries li sāhao, kaikhana BPO li sāhao jida ithum hi atam chālāk eina kazip kakhui hi katonga pulap eina kazipkhui saklāka hi issue vangva sakmeithui jiakhana union wui vangva yang. Salon kathāli kasā chilala Tangkhulnao khani kathum sākhangarum leihao. Staff tharā kahai chili Tangkhulnao mati zanghaiakhava, mati tili pulap miakha, shuti miakhava ashiwui salon chi run masāpailuimara jida thāda ngatak kathāda mi akhali mi, akhali mi kaji kathā ngavaida ishi kaziplala thāda ithumwui election sāhaosei, GPM sāhaosei chili thāda katongawui kazipkhui kharar maleimana, thāda freshers meet kathā, Luira kathā paili phanit sāhaida thāda, athang haithāla Ludhiana kathā ishiwuili mazanglala thāda ithumwui neighboring district kathāwui eina yang rākhangarum kathā zanglaga chikathā atamli thāda mi shākha, shākha maga kathā eina thāda chungmeithuida kazip kakhui sāi, kha meeting kathā khalei khikhi kaje kha chikathā pāshiliva chunglāk eina makazipkhuirarmana, chikathā pāliva thāda chungmeithuida 40, 50 saklāk eina kazipkhui. Chithāhaida, Ai, ot arui nashi Tangkhulnao, sorry. Lei. Actually interrupt sāhaoke. Nashi Tangkhulnao chili pamda khaleili, mathālāk eina achieve sālaga, or ot mathālāk eina sālaga, or akhavak sāda, or well respected individual personality, or Tangkhulnaobingwui alunglila ot mathālāk eina sālaga, khayākha eina pamda khalei kathāwui, chiwui mila maleili khala yang chila theingaiya. Tangkhulnaobing hi ot sāngarok sāserli kha, kachichāwui apamli, ngamkālāk eina, rātālāk eina khararnao akha sāda, or khanuithot akha sāda, ithumwui zakshi khi maleili kaji pamang lam maningla khamathāla khi maleili khala yang chila theingai kathāda leimeili do, athang nana kahāng, mashilāk eina pammei chi chi, nganāphālāka, leishilāk eina pammei chi chi yang, kathāmeili pamli ot kasāli, khamathā achieve sākahai, or ot pamkahak sālaga pamda khalei kathāla, kathā maleili khala Chandigarh li? Ma, arui issue li, government sector eina yanghaiakhava issue li associate professor akha leilei yang, Wungnao Yoshaiza da Hunphunwui einana, hi arui associate pastor sā, I mean, professor sāda history department wuili a leidalei. Chieina, issue wuili amei Ningreiso da Langtangnao a hi, bank manager sāda leidalei. Chieina achakum hi bank manager khani kathum pamsai kha chi, ithumwui transfer thuihaira, posting ngateida thuihaira, chieina arui thāda kahak, otpam kahak singda leida khalei jiakhava chi issue associate professor akha leidalei, chieina, issue bank manager hi private sector liva chieina maleili thāda do. Private sector wuili, Yeah, yeah. Private sector wuili jiakhava issue wuili thāda, store manager or khikhala area manager, okay, director sāda khalei, leikapai, yeah, chikathāva lei, senior makeup artist sāda, senior hairdresser sāda, athumwui profession liva maikālāk eina thāda, lansinwui tolopwui pongli chilala, nantapa eina samphanglaga pamda khaleiva khaleida lei da hāngpai. Okay, good to hear. Chi nganāphai, thāda ithum Tangkhulnao kaikhaliva government ot mang hili hakda khuikahai thāda kaikha lei jithai, kha ithum private sector lila mathālāk eina promotion samphanglaga ot kahak sālaga, tolop mathālāk eina sālaga kapamla pamla leilākda lei chi chila chitheingai china ningshihaira tao. Rinmi ina arui ngarai kacha question hi tao Shangmasolila ngahānngaila ningshi, Goali pamda khalei Tangkhulnaobingva kathādo kasā thei kathā chihoka hi mamishaingarokda leido chila, ngahānngaili kho, nathum mashit manaoda, leishi manaoda mapam leido kathā Goali pamda khalei Tangkhulnaobingwui khamathā hi khi ngasāsāra kala kachunga private sector li kasā ngasāsālapai nashi otla or government sector li kasāla, haklāk eina ot sāda khalei promotion leilaga, ya katonga hi teowui hakkei chiwui ina compare sāmaning kho kha kaikha sāda hakkhamei promotion samphangakha otpam hakkhamei sāda khalei leikha chila theingaida khangahān nana kha share sāmilu cho. Ningshina the question chiwui vang yang. Issue hi ma government sector li jiakha issue hi miva maleiva pamda leimana, thāda count sākha khani kathum da sāda khalei chi chilākmana yang. Issue li thāda Singmi Luikham da, a hi issue wui life insurance li thāda haklāk eina position khuilaga pamda lei. Kala, okay, kakhaneli Doctor Hosen Rizimik da issue wui NIO li, Goali base sālaga scientist akha pamda leiya. Kala, kakathumali, David Tuithung da, issue hi airport li akhava sālaga thāda pamda leiya. Da government sector li jiakha thāda chibing chi mara issue la chunglāk einava maleithura issue government sector li jiakhava. Kha private sector li jiakhava issue hi restaurant sholaga, or salon and spa sholaga, okay, kala thāda apam ngatei ngateiteili, thāda manager sālaga, or assistant sālaga, or casino jilala chiwuili manager sālaga pamda khalei. Or kachichāwui ringkhavai da North East shop sholaga leida khalei hila tarākha leida pamda lei. Ishiwuili thāda one of the oldest jira thāda rimeithuida kasho ishiwuili Livingstone Zimik ka meiphung, the North East meiphung. Hi thāda Goali Tangkhulnaowui eina jiakha thāda rimeithuida thāda business startup kasā hi jiakha awui thing sāmara. Kala chiwuili thāda salon and spa li Ashomi Khamrang eina Shimreichanwui thāda anina well sālāk eina thāda process mathālāk eina Tangkhulnao staff Goali rātāda khalei hili privilege milaga, mi kateipali mi kachi mahutliya, o ithumpawuili rālaga ithumpana ngachonmipai chi ngachonmilaga, nathumli tammikei da welcome sālāk eina leida lei yang. Awui, okay, staff la thāda makathumra hi thāda chungkhamei hi Tangkhulnaona sālaga pamda khaleine. Kala thāda chili North East shop sholaga lei pamda khalei hila thāda mati phangā leipa pamda leiya. Kachi public sector, private sector li jiakhava thāda otpam hi thāda mathālāk eina sālaga, or salary chilala otpamli experience khalei achuda kala position khamathā shuda thāda ringshap chiva samphanglaga kapam mi tarākha zangda lei da hāngngai. Okay. Kala thāda Goa hiva India wui alungli teomeithui chi state na sāya yang. Chieina mi mashingla ishi hi shak phangā kathā kathāva expect sāda lei achukumpa hiva. Achukum hi ishi zangphung thatharhaida ishiwui membership hi makhuiranga. Kha achukumpa hi ishi hi member kathar hi at least 50 plus va expect sāda lei yang. Okay. Chieina chiwui arui chungva 442 members na register sāhaida khaleina. Kha achuwuiliva 2025 wui pāliya, thāda shak phangāva langhaolapai chiwui expectation chi hāngkha leida lei. Kala thāda Tangkhulnaobingnala, ma hili thāda opportunity leihaokida thāda rāngailāk eina rāda khalei, o chiwuivangla ningshiya. Kala thāda kachikathāna rāngaiakhala, ithum union hinala ngachonmilākda leiya, nathumna darkar sālung chili, ithumla, ithumwui kashapbing chonmira jila, nathum saikoralila hāngchiphungngai. Yeah. Okay. State kateo sāhaokida thāda function akha akha chili ishiwui gather sāhi, thāda saklāk kahaila maningmana. Thāda otpam khangatei achuda off day hina adjust masākapai tharan, thāda chili teomeitha difference leiya da. Apam katātāwui eina rālaga rāngarumki kaji maningthukida. Thāda just at least 20 kilometers, 30 kilometers, thāda chiwui difference mina. Chihaokida function chilila thāda mi hi kachi phālāka hai, thāda apam akhana kala hāngngai kala friendly, mi hinala friendly sāhaokida thāda friendly environment sāhaokida thāda ithumwui kharing kharak chilila thāda comfortable sālāk eina ringpai jida hāngngai. Okay, good to know. Ningshire, aja nanili chānphai sālaga, nanina pamda khalei city chiwui kashok kazang ithum kachungkha theishingkhuira mathālāk eina ithum Tangkhulnaobing chili pamda khaleibingwui pao hi shālaga ringphai ningshiya. Chānphai sālaga atamla sāngkazat haira, ajana kharela khare sāhaokida katonga mavāzarar sālapai. Aja hina introductory part kathāna, mathālāk eina ithumwui avā avābingli kachichāwui naongarā kathāda leili, kathāda pamli chi teomangla share sāpai khavai, kala ithumwui katamnaobing or ithumwui khanuithotbing ayarli otshok sākhavai lairik tamkhangaibing vangda awareness chi teo mikhangai sāna. Aja teomangla theishingkhui samphanghaira. Arui ithum hi ishi chānphai hi kupsang khavai mai ngareosa. And concluding remark hi ina nanili atam khuingasakngai. Arui concluding remark li mathālāk eina ithumwui khanuithotbing kala avā avābingli or ithumwui kathānabingli, ithum ayarli pamzatda khaleibingwui context eina, nathumwui experience li ngahiaolaga, kachikathā message, kachikathā chānpao chiphunngai khalei kaji chili base sālaga mingasakngaiya, kala ishiwui chānphai chithāda kupsang khavai sāsa. Khare sāda Kuira Rinmi Kashung, President, Tangkhul Students Union Chandigarh, nana atam kha khuimilu. Ai, thāda Tangkhulnaobing khanuithot lapai, ava avā sāmida khaleibing pai katongali thāda ina hāngkhangaiva thāda shampat eina, Vareshinao sāserda leishi theingarok, katommi theingarok, machonmi theingarok se, kajipa hi hāngngai. Hi ina Union chongwui eina thāda, haisin sālaga akha hānghaoke. Thāda hi, kateokhava koi theora, mind masāmilu. Ithum hi ayar ngaleili pamzatlaga Tangkhulnao kachikathāva, Tangkhul Student Union leiko, hili thāda ishiwuili membership khuilu, ishili register sālu jila masākhangai. O, Tangkhul Student Union Chandigarh na freshers meet mayonmira ko, luira phanit mayonra ko jilala marākhangai mi lei yang. Chithāda leilaga kashuira kaina khanang kazā chieina, o exam sāhaora chieina admit card mamithui chieina, o hithāda problem face sāhaowa chieina, shimshong eina, o union khalei maningmala, union khalei chi khiwui eina khalei da, hithāli yongmi khavai maningmala, o ishi shimkhur khipākha mapamna, amang eina pamma, khanang kazā da ishi shimkhur akha makhanao thang marāzangrarmara, ishi marāzangrang kaina tangda union na kha yangmi sālu, kachikathā hi ngavai yang. Ina hāngkhangai pava, chithāhaokida ithumna, ithumli cooperate makasāva ithumna mangachonmara, mavāyangsangmimara kaji maningmana. Kha ina hāngkhangai pava, Tangkhul Student Union Chandigarh lapai, TKLD lapai, khikha lapai ithum longnao khalei hi, Tangkhul ahopwui vang serni, na iwui vang zangzangda, phākhavai vang, reisangkhavai vang, lingkakahai, sem, phāshok kahai union na. Chieina ithumli cooperate sāmilu, nathumna contribute sākapai apong eina contribute sāmiserlu thāda, contribution jiakhava thāda, lansin eina khangachon mang chili kahāng maningmana. Kha thāda, ithum meeting sāsei, o election sāsei chitharan nathumwui physical presence mang china laga ithumli tarākha ngachonna yang. Nathumna chithāda nathumwui contribute sākapai apong chieina ithumli union li contribute sāmi ngachonmi active sālāk eina involve kasā tharan chi nathumna, o, ili khanang kazāhaowa, o, hili, ili chothaowa da nathumna approach masāranlaga union na, nathumna part khuikapai chili khuimilaga ithumli active sālāk involve sālaga ithumna, nathumna mahānglala ithum pana phārāra sāra, phākharāla phārā pamshonna chi hāngngai yang. Ina hāngkhangai pava ithumna akha eina akha chithāda katommi ngarok khava, Tangkhul as a whole, ithum hi reikasang ngasāra, ithum vang kankhana katong ngasāra chi hāngngai yang. Union hiva yaruina kakatom eina kharing sāhaokida, yarui support makhalei tharan, ithum hi ot mangā makhuipaimana. Chieina yaruina katommida ithum hi ot mangā khuipaimei khava, Tangkhul Student Union Chandigarh vang maningla Tangkhul katongkhawui vang kannā kapai kachungkha rāra chi thāda hāngkhangaina. Chieina thāda kashena hānglu jiakhava thāda, ava avā lapai, nao, katamnao ot sāda khaleibing lapai, ithum ayarli pam lapai, shimshong pam lapai, ithumwui longnaowuili katom kapai apong eina kha katommilāklu laga ithum khokkha sāda Tangkhulnao akha sāda mangā muivā khavai sāsa chi hāngkhangaina iwui eina, ningshire. Okay. Ningshinaire, Tao Rinmi, nana concluding remark machālāk mihaire. Kakhane sāda Kuira Shangmaso Shimray, nanala nawui concluding remark. Ithumwui khanuithotbingli, ava avābingli, kala kathānabingli, nawui experience, observation, nawui city li ot sāzatda khaleiwui context eina nana kachikathā message chi hok, chiphun khangai chi, kha chiphunmilu. Iwui concluding remark sāda, thāda ina shimei kahāngngai yang, kaja, aruihon ishi khanuithot ayarli zatda khalei mi hina kachungkachāna. Kala hi ishi khanuithotbing hi ramli hanungser haoni ja ayarli business run sāda khalei chungkhamei hila shutdown kasāla rāra sālapai. Maramva, chungkhamei ot sāda khalei hi ithum Tangkhulnao kala thāda ithum North East wui mina sālaga ringda khalei manga, athumwui business hi function sāda khalei manga. Chieina chili ngasunlaga ithum hi kachikathā apam chili vāra jiakha, ava avā kala naongarā chi thāda machuk kazakzaklaga apam chi kachikathā apam khala yang, o apam chili kathāda ring khala yang kajipa hi mathālāk eina search sāngasakngai. Maramva, apam chiwui knowledge akhala matheila rālaga ithumwui sākhangai sālaga rāokthui kapaiva maningmana. Ithumwui apam ngalei maningthukida, kala chithāda ringzat kapaila maningmana. Chieina, ayar shokra jiakha, ava avāngarānala, or naongarā chinala, leida khaleiya kathānaobing chiwuili at least ngahānkhui ngathingkhuilaga, or Goa lala, Delhi lala, hi kachikathā apam khala yang, inao hili rākha kathāra to, or hili kathok kazang hi kathā mamei khala kaji hi mathālāk eina theishingkhuilaga zatngarokserni chiva, ot akha akha sālala ithum hi pheikar mashāmeida khuikapaila ngasāra. Kala atao rinmina kahāng thāda, ithumna ayarli kashok tharan, union leiya kaji hi mamalaingasakngaimana. Maramva, right, union hili ithumna ningphok kakhui kaji hiva nawui security lāka yang. Ramli mapamthukida ayarli jiakha union hili hakkhameiva maleipapamana. Then nana chili nawui zingkum akhali thāda nawui ningchān chi or registration chi teomeikha khangashai chili, nana ningtonglāk eina, os ila ara apam hiwui mi akha ngasāda, hiwui zatkhanā hili zangkahaina, hili follow sākahaina da, nana mida leiakha, cooperation chi mida leiakha, hili pamda khalei kathānabingnala thāda atam kachida support kasā kala importance hi leimichinglaga, nana kasā khavā kachivali thāda ngachon khami chi leipapamra yang. Arui aruila thāda ithumwui area hili thāda marakhaliva communication gap hi leihaokida, mi hi rātālaga register makasāla marakhalia leiya. Kachi athumna register masāmana da athumli kasak rā tharan, kwawui union na, as, ava ishiwui member maningmana, register masāranga. Chithāda ishiwuili, kwawui union li Tangkhulnao akha sāda mazangna da note sākahaila maleipapamana. Athumna khavāt khalei tharanla, athumna ngakao kharā tharanla, ishi union nala ithumwui kashap chi ngachonmilaga, as, khiwuivang eina khala yang, maram hi kathā to, or kathā kaphāmeira kaji hi ngathingkhuilaga, or kashap eina tangda ngachonmipapam. Chieina khanaowali thāda, wa hiva tourist apamla sāhaokida ringphāla ringphālākpapama. Kala hili ringkaphā khalei chiwuivang, khamathā khalei chiwuivang zakkashila leipapamra. Chieina hiwui apam hi kachikathā apam akhali vāra chilala, matailāk eina ava avā kala zatkida naongarābing chili apam chiwui knowledge hi mathālāk eina leilaga, or chihoshok ngasakngai, kala naongarā chinala mazinglāk eina phaikar khuida, thāda khanaowa awui, ana vākahai chimangna matangaila awui khanukli mina yangkalaga living example akha sāda, as, ava chili vālaga hithāda mathālāk eina sākhuilaga pamda kaji hi thāda footstep chikathāwui pheichon pa chi yunmi ngasakngai ya. Vālaga as mangzālaga or hithālaga masāpaimada union na kasham unghaowa jida, or mangzālaga marngaida hospitalize sālaga thāda a hi masāpaimada kathi angun eina ramli chihonghaowa kaji hila mashok ngasakngaipapamana. Chieina thāda ithumna akha akha sāra chilala, mathālāk eina theishingkhuilaga, or union li important sālāk eina khuilaga, zatkhangarum chitharan thāda ithumwui vangla phaikar kahaka kakhui akha ngasāra kaji hāngngai. Kala chili khanaowa sāda kachikathāna thāda kwali yaorāngai leikhala, matailāk eina ishi Ojā Sorinthanna da kwali mayaorālākranga da hāngda lei yang. Chieina thāda yaorāngai leikhala thāda beach chilala thāda kwali yin, thāda chungmeithuida khalei beach akhala ngasāpapam yang. Kala thāda beach mathālāk kahai beach la tarākha zangpapama. Apam scenery chilala thāda mathālāk kahai apam akhalāka. Chieina kachikathāna yaothuirāngai leida leikhala welcome na yang. Nathumna yaothui kharā tharan ishi union nala sāmi kapai, ngachonmi kapai leiakhala, thāda ngachonmilākra kaji hi thāda nathum saikorali hāngchiphunlaga hina iwui khangachang ngasāka. Ningshire. Okay. All right. Ningshire. Aja Tangkhul Welfare Union wui President, Goa-wui President Shangmaso Shimray kala Tangkhul Students Union Chandigarh wui President Rinmi Kashung, nanili chānphai sāngarumda aja ithumna kachungkha theishingkhuihaira ko. Naniwui leadership wui alungli Tangkhulnao Chandigarh li, Goa li leida khaleibing ringphālāk eina, ninglungkung eina pamda leira da shitsanga. Thāda yaruiwui vangda burden leilāk eina, yarkhokana ava ngasāda concern leilāk eina shares, nathum responsibility chi khuilaga yangsangmida khaleiwui vang kachungkha ningshi ringphāya. Naniwui ot manga athei matheimeiranu. Ringphāya, avā avābingnala nathumwui, nathumna thānlaga pamda lei da aja rākathei hi eina kachungkhala ringphāsangda leira da shitsanga, ningshinaiya. Tangkhulnaobingli mathāmeida ngakuilaga, athum kashok kazangli yanglaga, kala rāda khalei kachungkhala rāsālapai naniwui city li nathumna mathāmeikharda yangsangmira kaji kachihān shitkasang leiya, kala nathum hithāda pamda khaleiwui vang eina ithumna ringphā ko, ninglum ko, nathum thāda chukmei shokranu, kala Tangkhulnao zatda khalei saikora nathumli yangkāda, nathum leadership wui alungli khokkha yangkasāda leishimraolāk eina pamranu, naniwui leadership la themtheimeiranu kaji khanao sāda ningshira kho kaji ngasoda hāngluishitda lei. Naniwui city li makshoi yaora sāra, chili samphangluishit khavai sāsa. Ningshira kala aja episode hi yangmikahaiya yarui saikoralila ningshi kachungkha phongshokda lei. Ajawui khamataiya episode hiwui ningrinva ithum Tangkhulnao kachungkha matailāk eina ithumwui khanuithotbing ayar ngaleili lairik katam kala ot sākhavai vangda shokda khalei hi ithum kachungkhana khi vāsākahai, khi vātamda khalei, khi ot sāda khalei, khipāmeili kathāda ngasopamli chi makathei makashak kachungkha lei ava vāzangzangda. Chiwui vang eina awareness kateokha mangla mipai khavaida Goa li kala Chandigarh li khi mamei ot sāpai, khi mamei ot sāli kala kachikathā mibingli ngasopamda lei, Tangkhulnao kayākha pamda lei, khipāmeina thānda lei kaji chithei khavai vangda aja episode hi khuikashokna. Khareli Bengaluru, Hyderabad, Pune kala Chennai wui sāhaira. Aja hina second edition na. Next episode lila city kateibing sāra sāra. Ithum hithāda awareness teomangla create sāngai jina. Kala khamataiya akhava ithumwui Tangkhulnaobing, khanuithotbing ayarli shok thāda aruishi president khanina hānghaira. Rimeikapta, yes, nawui kazang khavai shimkhur leilei kaji vākazang chi phāhaira. Chiwui thili, church li, kala union hili phāvāngasakngai. Tangkhulnao pamda khalei apam hi union hili kala church li phāvālaga, nawui darkar kasā, kala na rāhaira kho kaji zakmai vākachithei kaji important sālāka. Kathānabingli theishingkakhui, kathānabingli theikhamsui, kathānabing number khalei kaji hi darkar sālāka. Kachot kachāng atam laga wui eina, cho president, o pastor, i rālei kho, iwui shimkhur rālei kho, iwui naongarā rālei kho da avā vāzangzanglaga vāngasakngai. Chithāsi chiva ninglumeikharā, khangaveng langaveng lumeikharā, otpam kaphānilala, senior bingli rimeikapta hāngga, shimkhur mang machila, yangsotnao mang machila, seniors bingli kala kathānabingli hāngga, otpam phāsi chila, shim phāsi chila, college phāsi chiva, samphangpaimeikharā chila hāngsangngai. Hikathā awareness mikhavai vang aja episode khuikashokna. Teokhamangla theishingkhuida shitsanga aja city khani hiwui pongli. Kala khamataiya akhanava ithumwui avā avā shimshongli pamda khaleibingla, nanaongarā ayarli lairik tamzatda khalei, ot sāzatda khaleibinglila shitsangmilu. Athumna ot sāda khalei hi, athumna shairanra shoklaga, athumwui atam chikatlaga, otpamli nganinglaga, ot kachungkha sālaga, shairanra shoklaga, pheisā earn sāda khalei kachungkha leilei kho. Athumwui pheisā chieina shimkhurli, chinaongarāli, church li, society li, longnaoli nganaoda khalei kachungkha leida leiya. Chieina ithumna matheimashāmada kala pao makhaning ningshāhaoda ithumwui naongarālila zakshi mang eina bichar masāsa kajila hāngsangngaida leiya. Katonga mathāser kaji masāsālapai, zakshiser masāsālapai, kha genuine sālāk eina, ningtharlāk eina, chotchaklāk eina ot sāzatda khalei kachungkha leilei kho, sacrifice sāda khalei, lairik tamngailala matamla ot sāthuikahai kachungkha leilei kho, sacrifice sāmida khalei Tangkhulnao kachungkha zatda leiya. Kala kachikathāna makhamashung ot sāzatsālala, masākhavaila sāsa, ningtharlāk eina ot sāda khalei kachungkhalila, china iwui ot ningtharda makasā chitharan zakshingasakda lei yang, kala Tangkhulnaobing akha eina akha khamathā sālaga katom mingarok sāngai, arui athang hāngkahai thāda well established private sector li sāda khalei kachungkha leida leiya, promotion kahak samphanglaga pamda khaleila kachungkha leilei. Chi Tangkhulnao maiserna, athumli katom misa, athum kathā chungmei shokranu, athum khaleiwui vang eina ithum maikai, chieina hakmei shokkhavaida ithum Tangkhulnao akha eina akha katom mingaroksa kajila hāngsangngai. Ayar ngaleiwui eina shok khaleoda hi, na hi namang machiluimana, i hi imang machiluimana, nawui iwui otsak, na iwui otsak hina, na hi i hi Tangkhulnaona kaji chithei kho. Chiwui vang eina Tangkhulnaobing, ayarli ot sāzatda khaleibing, ithum ning ngasharsa, ithum tui machui, ithumwui chānhan lāhan, ithumwui otsak saikora hi khamathā eina zatkhavai sāsa, ot sāngarumda khaleibing, miyur kateibingli khamathā eina ot sāngarumkhavai sāsa, ithum principle leilāk eina ot sālaga na iwui eina khamathā shakhuipai khavai chi sāsa. Zakshi example set sākhavai mang sāngasaksa. Tangkhulnao hi hithāda zakshi eina matheingasakla, Tangkhulnao mathā kho kaji na iwui eina theingasakhavai sāsa kaji hi hāngngaiya. Kala matailāk eina ithumwui Tangkhulnaobing, ot sāzatda khaleibing, nathumli ningshingai. Nathum hi Tangkhulwui backbone na. Tangkhul economy hi nathumwui pāngli leilākda lei kho. Nathumna church, shimkhur, society longnaobingli nganaoda lei kho. Ithumwui kachot kachāng atamli, darkar kasā atamli, Tangkhulnaobingna church wui eina, society wui eina, longnaobing eina khangachon kapo chān nathumna sailamlāk eina mingarok shonda lei yang, private sector na, government sector na, kachichāwui kashap ashurda mida lei. Chungkha ningshiya, nathumwui hard earned money ithum society semkahaida lei. Mathāmeida mashākhameiya career samphangranu kajila hāngsangngaida lei. Ningshi kachangkhat haira, ot sāda khaleibing, lairik tamzatda khalei nathum saikora mahaimeiranu, nathumwui mangā eina ithum katonga mai yangrumsa kaji hi Akhanao sāda hāngngaina, ningshi haira nathum saikorali, next episode li samphangsi aluishitsa, mangphāmeisersa.